Kira-kira nyang tabayangkan, soe nyang paleng mungken nyang akan hadir di binéh kuburan geutanyoe, di saat jasad geutanyoe ka lheueh geubalot ngon ija putéh, geupeutreun lam uruek nyan? Padub droe teuh-teuh aneuëk geutanyoe nyang akan hadir meunyoe geutanyoe na aneuëk? Soe-soe syedara geutanyoe nyang hadir di saat nyan? Soe nyang mat cangkôi rhon tanoh di saat geutanyoe hana jeuet tabeurgeurak, di saat tuboh geutanyoe geupeutimang, geupeupaih kiblat? Saat-saat lagée nyan, pakriban tanyoe paleng bahagia? Kira-kira nyang meubahgiakan geutanyoe nyan, peu kheueh ngon hareuta nyang takubah inoe donya, atawa hareuta nyang ka tarubah meujadi amai u akhirat? Tabayang keudroe teuh maséng-maséng, di saat geutanyoe beustatus jeunazah, beustatus manyét, cukup bahagia apabila